Holy shit, dude, he hit me. Or it. When I was a kid, and we lived in what's now Universal Studios Tahania, California. Maybe California. Maybe очень резко.ก็พุ่งเข้าไป นั่นเองเหตุที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อคุณทวีสังเกตเห็นว่ารถบรรทุกคันТвою мать, как пиздец. La